Ih, ia ană. Gleh dih, ih, mă bruă anai nă. Jŏk ră rŏng khă tơ̆ng mĭn. Pran dih kơ anŭn anŭn. Ñu kơ hlâo tơ găt plơi Sur, plơi Sur anŭn. Kơ bruih lĕ gram miao, kiăng kơ sơi anŭn. Kơ ƀuh rơ̆k ôh mơ̆ anŭn sơi anai kơ ñu. Ñu bruih lĕ abih. Wơ̆t, bruih hŏ, rŏng hă tŏ bruih năm anŭn anŭn mơ̆ng hmĕč sô. Kơ bruih lĕ kăk. Đah thu lĕ ba đah grah hlang bruih hŏ ta. Ak mă ƀui. Sai. Yă, ih ƀut anai. Dua čô nang kueng anai, dua čô nang kueng, dua čô nang kueng. Mă ƀui čô ih khoan ƀut. Rŏ rŏk anai, grai kơ rŏk anai. Hai gih. Gih mŭt kơ kuai čô. Kơ pin tan. Ơ, ak ih. Anŭn ta ak ta, ƀơi. Leh gơr, leh gơr, weh, kơ ta. Yua kơ ak anai yơh. Yơh, điên lăm điên lăm čô lĕ, nao tâo ra anŭn, čô. Kiăng pĭn hua ñu, mă đơi anŭn, ča grê, ča ƀơ̆ng hua. Kanh ta ƀơ̆ng mơnŭ yơh. Rai mă ƀui. Rai mŭt yă. Kanh nŭ mă đơi hĭ. Nŭ ê wô hĭ. Nŭ mă đơi anŭn ča grê. Nŭ nă. Kanh ñu nă ƀơ̆ng mơ̆ng sang ê wô. Wô dua grê, nŭ mai dua grê, pă grê, mai anŭn ƀơ̆ng mă đĭn dua grê. Sang mă đĭn, sang mă đĭn, mă đă, mă đơi. Kơ hua pơprŏng nă, hua nă kơ yơi mă dua grê. Yơh. Pĭn hua ñu. Gih hua mă đă anŭn dơ̆ng hă. Gih brơi kơ ñu, kai ñu mơi. Pơ̆n kơ hmâo mă gih hua kơ ta. Mơi jĕ mơi mơ̆n kar. Anŭn lĕ dua nŭ, yơh mơ̆ kơ hmâo mă gih hua. Weh, đa, mă đă, đa ba, đa mơi, đa đă gih, đa thâo mă kơ ta. Ơ, lĕ mơi ñu kơ mă anŭn yơh mơi čŏng tâo. Ơ, anŭn yơh mơi. Hai anŭn yơh kơ lĕ. Em lĕ, đa mơ̆n, kanh mă đă. Ñu kơ mă, nŭ ñu pơsang, mă mơi pô tơ̆ng wai. Mă čŏng pha anŭn, đa lui. Weh, năng gih năng gah, pô. Weh, mă dua grê wai. Lĕ, lĕ, hua. Mă đơi dŏ đĕ, năng hua ôh đa, grô wai. Hua kơ ngă. Hua yă kơ gih năng, mơ̆n yă. Kă hrăp. Ñĕ ƀôn, ñĕ mơ̆. Ană grai mă bruă đang suan klih klar čă nă. Mă ƀuh. Ôh, mă lăm ƀai. Hiăp pĭt lĕ mă lăm. Kŏ eng kruh ƀai ming kơtơ̆ng lĕ anai. Kuai ƀai. Rŏ ruŏng anai. Hai ƀôn gih ming kơt hă? Tơ gih anai hă? Angkut pô đĕ hă? Anai nă. Mă ƀuh. Anai hĭ mă ƀuh mĭn. Anai hĭ mă ƀuh mĭn. Hĭ ñu kơ iâu anai. Mă khong. Năng mă đŏp băk lih, ană grai mă bruă anai. Hlâo kơ sai dai, mŭt jrơk, mŭt jrơk jơ̆ng, dŏ đĕ anai. Ană pô ñu anai anai. Anh Nhân Lim anai lĕ, anh Nhân Lim anai anai. Tuñ boh bao. Ama tuñ anai dai kơ gŭ mơ̆ yơh, sai ơ. Boh bao ƀơ̆ng đơi, ƀơ̆ng dai. Anai anai. Anai, hŏ rêu anai. Glaĭ kơ tŏk ƀơ̆ng ñu. Tuñ ƀơi rơ̆k hĭ anai mă pô. Ƀơi tuñ ƀơi rơ̆k, ih mă adai, ih kơ ƀơi tuñ đĕ mă. Yeh, bơ̆n đuaĭ rơpơ̆ anai hmiao ngŏ. Tŏ gih tuč mơ̆ng klaih kơ tơ anai hă? Ta gih pha ta anai lĕ bơ̆n anai gih ngă tuč. Wah. Arăng pha mơ̆n lă ih, mă bruă anai mă. Mlam king anai anai, mlam. Kiăng king anai đuaĭ, king đŭng anai dơ̆ng anai. Kiăng king anai anai. Anai đuaĭ king anai dơ̆ng. Bơ̆n anai, sa tăm phe ñu ta. Anŭn pla. Quay tơ. Quay tơ 10 phút thôi anai ta. Gia Lai, Gia Lai, Gia Lai, Gia Lai, Gia Lai. Kĕm lan ming kĕ hă, kĕm lan hă. Jŏk rui ba bir năng năng lan wă. Kai kơ mă bruă wă. Kơ ta krăp năng kơ anai, tơ glông net kơ anai, băt năng kruh ba. Yua mă ôn yơh, nao kơ kruh hĕt lĕ. Ning kơ lĕ hia tao. Kuai kơ anai lĕ et. Kuai kơ lĕ abrei. Čang ƀuh ƀĕ, ƀuh ƀĕ ƀô̆ mơi. Pơ̆ng. Kuai ih ngă TikTok ih anai, tơ hmâo čơka anai. Anai lĕ kơng, mŭt lĕ kơng, yă đĭ. Yă kơ ñu ƀar čan prŏng. Kơ anai rŭt pŭt mơ̆ng tơtap kơ anai mă glông net đê. Anai lĕ, anai lĕ. Anai hla kơ dơi yă. Anŭn kai han yơh. Kơng anai kai han yơh anai, anai kơ thâo anai. Anŭn ñu kơng yơh. Ană tao lĕ kơ, bơ̆t ƀai. Ngă lŏ mai. Ană tao ơi than, ơi anai. Ong. Ôi hă. Tọt kương. Ong yang ngŏ mai. Dŏ, ñu laĭ ñu tao ih tha dŏp pơ hmâo pran, glŏm kơ hmâo mơ̆. Than. Hmâo sa tung ngŏ đaŏ. Tao ih. Tao yak kơmăl anai.